Tabigima sunggul-sunggul namasa di huriata. Shalom. Shalom. Sunggul-sunggul namasa di perpunguan Bodari ujung tahun Sabtu 31 Desember 2022. Na parjolo goarne mingguta sadarion perpunguan Bodari ujung tahun. Topik minggu di ibana ma hasangapon rodi saleleng-lelengna. Bahasa Indonesia bagi dia kemuliaan sampai selama-lamanya. 2. Bornginon ima perpunguan Bodari ujuk tahun. Bagi utama di permingguan Bodarion majaha barita jujur tahun doho laporan perhepengon ni huriata tahun 2022 on. Tolu papungupelia tujolo. Papungupelia tujolo do hita bahe tupakta tudana pensiun HKBP. Opat acara tahun baru keluarga. Tapatupa ma acara tahun baru keluarga di Bagastabe di hari Minggu 1 Januari 2020 pukul 00.00 Bodari. Jika ada di antara kita yang belum menerima acara tahun baru keluarga, bisa kita menerima dari majelis gereja kita. 5. Permingguan tahun baru. Di hari Minggu 1 Januari 2020 ima permingguan tahun baru. Laos marpelia tujolo do hita bae tupakta tu ulaun kategorial naposo bulung. Onom open house pimpinan jemaat HKBP Tamarunang. Hari Minggu 1 Januari 2023 gereja akan melaksanakan open house pimpinan jemaat HKBP Tamarunang. Kegiatan dilaksanakan setelah ibadah tahun baru dan bertempat di rumah dinas pendeta HKBP Tamarunang. Dihimbau kepada semua jemaat untuk mengikuti kegiatan tersebut. Songonima sunggul-sunggul namasa di perpunguata Bornginon tuhatama namangaromoti hita saluhuna. Amin. Tabigima barita jujur tahun duduti mamuseng anon barita parhepengon. Horas Hamakamang Hamakainang remaja naposo bulung barita hononami ma pangulaon ni uluan HKBP Tamarunang mana dodokna barita jujur tahun berik di tahun 2022 on di tengah-tengah ni huriata nunga rade di hita bahan berik ngadi fotokopi sagodang hita naro atik tung adong sakita nasodapot boy mata buat di jolo ni gereja on tapayut ihut ma berik naung adong di hita patu jolo tadok ma moliate tutuhani namandongani hita huriana sahatu ujung ni tahun 2022 on di pargogui jala di parbisuhi do parhalado nang ruas di huriana dinalaho pararaton harajauna di portibion jala di palua huriana sian nasa parmaraan songonima nang ngolu parhuriauta debatado nong mardalan di jolota margogio kita lahu mangaleon hati uron dohot mangurupi hita di sude akaha maolon di ngolutta siganu pari salhut nai ala asi dohot holong ni rohani tuhatta para sirohai ture mardalan ulaon di huriana ikon las dorohata molonunga di patongon debata akan nauli na denggan di huriana akup ni ikon lam serep dorohata dia dopanna jaladong tekat dihita ruas dohot parhalado laho paturehon ngulu doh pakobasion asa lobi dumenggan sian tahun 2022 on tu tahun 2020 naneng roon taida majolo pardalanan ni huriata di bagasan tahun 2022 on parmingguon Denggando mardalan parmingguan di huriata seleng tahun 2022
torop doa karuas di huriata na mandohoti parmingguanon di gerejata di nasa taonon. Lumubi may di ibadah minggu rata-rata 140 halak. Parmingguani dihubasi parhalado ni huriata. Jala di parmingguani markordo punguan ina ama punguan remaja do tapo sebulung. Domu tu jadwal ni parkor. Marhobas marhite na say patubigihon ake ede pujian. Jala mamuka Oktober 2022 na salpu. Di minggu paduahon dahot paupaton. Tapake do musik band di parminggota. Do mutusi akaon ma parmingguon na hinobasan ni huriata di tahun 2022. Kebaktian sekolah minggu di ruang sekolah minggu masuk pukul siawita. Kebaktian minggu di gereja masuk pukul siawita. Partangyangan wilayah. Denggando mardalan pertengahan wilayah seleng tahun 2022 on. Alai itu tahun 2020 tolu nanengro hirim doroha asa sudema ruas di huriata ukap rohana majakkon hatani debata marhite nama jabui pertengahan wilayah asing ni aka pertangyangan naginwaran odeng dihobasi huriata do muse pertangyangan selalas ni roha ni ruas ni huriata isarana ibadah syukur ulang tahun dohot syukuran keluarga sadadala doi mangarahon ruas di huria laho mandok moliate tu debata dia kapasu-pasu naung jinalo nasida ulaon sakramen dua do ulaon sakramen na tinonahon ni Tuhan Yesus si ulahonon ni huria ima padidiu nabadia baptisan kudus dohot parpadanan nabadia perjamuan kudus denggando di patupa huriata sakramen na duaon padidiu nabadia baptisan kudus di tahun 2022 on 5 halak do dihobasi huriata padidiu nabadia tua kaposo-poso ni huriata minggu 14 Agustus 2022 tulu halak minggu 27 Oktober 2022 2 halak pungu 5 halak. Ada orang so di pamasa padidiu nabadiai jumolo do akan atoras manjalo parsejaran di hatani debata taringot padidiu nabadia huhut mangajari natoras di tata cara ni padidiu nabadia parpadana nabadia manang perjamuan kudus adong ma tolu hali di patu pahuriata ulaon parpadana nabadia di tahun 2022 on ima Jumat Agung 17 April 2022 nani di hotan 182 halak di hari Minggu 10 Desember 2022 nani di hotan 10 sia halak Minggu Natal Parjolo 25 Desember 2022 nani di hotan 116 halak jala di hobasi huriata do patu pahon parpadana nabadia di bagas ni ruas ima di Jumat Agung 17 April 2022 onom halak di Minggu Natal Parjolo 25 Desember 2022 pitu halak pangapulion dohot perkunjungan tuaka namar sahid mardalan do pakobasion turuas di huria marhite nama nopot nasida tu bagas nabe urju marsak ala parsirangan nasida sia nahina holongan ni rohana di pasat huria do hata pulapul naboy palupak kor pakilalani keluarga lumobi nasian hata ni debata sadadala doi asa sektoktong solhot nasida tu debata laos di pasahat huria uang duka tu keluarga laos songonido perkunjungan tuak karuas namar sahid di rumah sakit manang di bagas nasida be sadadala doi asa marningot nasida pabuah hamalumoni jalo onna holan sentu hatta parasirohai ai ibana do padau ni bolon laos di perkunjungani di pasat huriata do songon ganti ni masih buah akka dewan ni huriata do akka seksi manang kategorial di hari Minggu 6 Maret 2022 di patupa do pelantikan tu fungsionaris SKP Tamarunang ima penambahan anggota partaon do dewan diakonia dohot pelantikan ni pengurus di seksi sekolah minggu remaja naposo bulung ama ina nang lansia pengurus di seksi musik, zending, dohot multimedia, pengurus di seksi diakoni sosial,
kesehatan, pendidikan, kemasyarakatan, dohot seksi pembangunan periode 2022 sahatu 2024. Jala di tahun 2022 on di Hobasi Huria do pembinaan tutolu dewani dohot aka seksina Dewan Koinonia seksi sikola minggu. Ganup hari minggu di Patu Pahuriata do ibadah sikola minggu masuk pukul siawita. Nani uluhon ni padita sintua dohot aka guru sikola minggu. Rata-rata naro tu ibadah sikola minggu 80 halak. Jalan mardala do ulaon bulan ceria sahalisa bulan di bagas ni ruas. Di tahun 2022 on borhat doa ka seksi sikola minggu, guru sikola minggu dohot anak sikola minggu tu Grand Mall. Na di bulan Juli nasalpu ima di ulaon sekolah Injil libur. Seksi remaja dohot na Poso Bulung. Denggando mardalan ulaon pakobasion ni huriata tu remaja na Poso Bulung. Songon dalan lahu menogu-nogu dohot mengajari akayana kotai marhite PHD manang PA pendalaman Alkitab. Ima sahalisa bulan ganup hari Sabtu. Asingnya ka ulaon PA di Patupado perayaan Paskah remaja na Poso Bulung di gereja. Di hari Minggu 24 April 2022, retret remaja na Poso Bulung di hari Sabtu Minggu 20-21 Agustus 2022 di Malino, Kabupaten Goa. Nani dohotan 30 halak. Pesta Natal remaja na Poso Bulung di hari Minggu 10 Desember 2022 di gereja. Nani dohotan punguan remaja na Poso Bulung HKBP Makassar. Seksi poropuan doho seksi ama. Toktong do di Patu Pahuriata PHD patanakon hatani di bata manang PA. Tupunguan ama dohot ina ni huriata sahalisa bulan ganup hari Sabtu. Songoni nang parsidohot do seksi ama dohot ina ni huriata tu PHD Saresot HKBP Sulawesi Selatan. Asing nina patupa PHD adong manang piga nari ulau niaka ina ima retret tu Tanjung Bayang Makassar di hari Jumat 10 Agustus 2022. Dohot perayaan Natal ama ina lansia di hari Kamis 22 Desember 2022 di gereja. Seksi lansia mamuka tahun 2022 di Pabakit Huriata do seksi lansia sa di Patupa do PHD lansia sahalisa bulan. Jala parsidohot do seksi lansia di perayaan Natal ama ina dohot lansia di Huriata ni dari Kamis 22 Desember 2022 nasalpu. Dewan Marturia seksi musik di Patu Pahuriata do workshop tim musik dohot song leader. Na di hari Minggu 31 Juli 2022 nasalpu. Laho pahisaton kualitas nina marede dohot mar musik di Huriata. Jala denggando mardalan ulau ni seksi musik ni Huriata marhite na patupahon roster. Nia kasong leader dohot parorgan ni Huriata dohot paingoton nasida. Paingoton tugas nasida di ganup minggu. Seksi zending borhat do seksi zending ni Huriata rap dohot padita laho marhobas di Pospel HKBP Kendari. Na di hari Minggu 10 Juni 2022 jala tapasahat do sumbangan sian ruas ni Huriata laho manuhor bangku plastik dohot inganan pelean di Pospel HKBP Kendari. Seksi multimedia denggando ulang pembinaan seksi multimedia na di hari Minggu 22 Agustus dohot 10 September 2022 nasalpu. Jala patupaon seksi multimedia do ibadah online dohot slide PowerPoint ni ibadah parminggota. Dewan Diakonia seksi diakoni sosial denggando mardalan seksi diakonia sosial ni Huriata ima manopot akar ruas di Huria namar sitaonon. Jala di tahun 2022 di Patu Pahuriata kunjungan sosial tu panti asuhan cipta generasi baru di Moncongloe Maros. Laos tapasahat sumbangan materi dohot sembako nang pakaian layak pakai. Jala dohot do marasi roha Huriata ala sorang dakdanak sian bagas ni ruas. Di pasahat do 150.000 rupiah tu keluarga.
Laos di malam Natal Sabtu 24 Desember 2022 nasalpu nunga di pasat dana sosial turuas di huriat nama balu dohot nasopot somarama somarina manang nayatim piatu. Seksi kesehatan patu paon ni seksi kesehatan ni huriata do di tahun 2022 senam sehat sahali sabulan dohot pemeriksaan kesehatan tensi asam urat gula darah dohot kolesterol. Songoni di patu pado seminar kesehatan sehat di hari tua nah dari Sabtu 25 Juni 2022 nasalpu. Seksi kemasyarakatan di patu pahuriata do marhite seksi kemasyarakatan margotong royong paturehon dalan nalaho tu gerejata di pasahat do sertu pasir dohot batu laho manimbun dalan nasega dohot paturehon dalan namar lubang na menuju gereja. Jala di patupa perlombaan tu ama ina remaja na posubulung nang sekolah minggu di perayaan hari ulang tahun RI na 77 tahun imana di hari Rabu 17 Agustus 2022 nasalpu. Songoninang di pasat huriata do sembako tu akadongata masyarakat sekitar gereja toropna 45 kepala keluarga. Seksi pendidikan denggando di patupa seksi pendidikan di tahun 2022 ima kursus bahasa Inggris na di dohotan 20 halak sekolah minggu dohot latihan musik organ na di dohotan 4 halak sekolah minggu dohot sahalak remaja. Jala di hari Minggu 22 Agustus 2022 di pasat huriata hadiah tua kadak-kadak ni huriata na berprestasi juara sada 2 tolu tingkat SD, SMP, SMA dohot perguruan tinggi godang didak danak na mancalo ima tingkat SD 10 tolu halak SMP, 5 halak SMA, 5 halak perguruan tinggi, 5 halak. Pesta Huria di tahun 2022 holan sahali do huriata marpesta ima pesta ulang tahun na pa 10 tolu tahun HKBP tamarunang pesta gotilon dohot tahun hasadaw ni roha na di hari Minggu 10 tolu November 2022 nasalpu. Ragamdo aka ulau na pinatupa laho monomu pesta ni huriai isarani perlombaan antar wilayah di cabang tenis meja bola voli perlombaan menggambar mewarnai dohot tortor kreasi sekolah minggu perlombaan seni kolaborasi dohot cerdas cermat buku ende tu remaja do tapo sebulung dohot perlombaan memasak nasi goreng tua kaamani huriata lomba senam kreasi etnis Batak dohot merangkai bunga altar tua kaina songoni nang lomba marjamita tua kalansia tapuji matuhata ala denggando dapot hasil ni pestai ima laho kebutuhan operasional ni huriata ulaon PGIW Sulsel Bara di tahun 2022 parsidohot do uluan ni huriata mandohoti rapot PGIW Sulsel Bara di Kendari, Sulawesi Tengah, Sulawesi Tenggara. Jala aktif do huriata di pertukaran parjamita tu ulaon PGIW Sulsel Bara. Proses penerbitan nomor induk rumah ibadah Kabupaten Maros dohot persetujuan bangunan gedung ni huriata. Di jalo huriata do surat rekomendasi tertulis rumah ibadah Sian Forum Kerukunan Umat Beragama FKUB Kabupaten Maros na di hari Senin 15 Agustus 2022 nasalpu tahamulatehon ma di pasu-pasu di Tuhan naong pahot hajongjongan ni huriata HKBP di Kabupaten Maroson jala di bagasan proses pengurusan dope persetujuan bangunan gedung ni huriata Sian Kabupaten Maros anggiat ma di tahun 2020 Boy Sidung Sude aka ulauni program distrik dohot pusat di tanggal 10 onom Mei 2022 parsidohot do huriata tu ulaun distrik
Ima pembinaan tu sude sintua dohot calon sintua marhite tatap muka di regio Jawa Timur dohot Zoom meeting tuna di luar Jawa Timur pembina ima amang sekjen HKBP Padita Dr. Victor Tinabunan dohot Eporus Emeritus Padita Dr. Bonar Rapitupulu songoni pembinaan aka panggulan nagoktik kini distrikon via Zoom jala parsidohot lo uluan ni huriata di rapot distrik 10 Indonesia bagian timur na di bulan November 2022 na salpu tu ulaon pusat HKBP dohot do huriata papunguhon 20 juta rupiah si pasahatota tu HKBP Resort Sulawesi Selatan jala punguma sian resoton 75 juta laho manggohi tanggung jawab tak tu dana sosial HKBP hapar haladoon di patupahuriata do di tahun 2022 on partangangan parhalado songoninang di hari Selasa 26 April 2022 di partangangan wilayah 2 terpilih do Amata Melki Pandapotan Sitorus SST Gabe calon sintua di huriata do mutusi aka onma daftar parhalado ni huriata tabereng be mahamwa kadongan aka guar parhalado ni huriata adong 14 halak godangna Padita sahalak sintua 12 halak calon sintua sahalak wilayah sada 5 sintua wilayah 2 tolu sintua dohot sada calon sintua wilayah tolu 4 sintua pembangunan di tahun 2022 di Pature Huriata do lahan parkir mobil na di habirang ni Huriata jala toktong do hirim rohata laho pasauton pembangunan sopo gudang HKBP Tamarunang na di pudi ni gedung gereja tahun marhiteon mahu pasat hami mauliate gudang tua karuas ni huriata na say toktong satia mengurupi pembangunan ima marhitia kasumbangan baik berupa bahan bangunan songoninang marhite materi statistik huria jumlah anggota jemaat HKBP Tamarunang Resort Sulawesi Selatan keadaan sampai hari ini Sabtu 31 Desember 2002 dakdanak nasorang 4 halak natardidi 5 halak nama 2 walu halak pamasumasuon di huriata 2 hali ruas natabba 5 kakak ruas napida sahalak naposo bulung ruas namoding dangadong wilayah sada ama 20 ina 20 dakdanak 20 remaja sia naposo 14 lansia onom kakak 20 kakak di wilayah sada wilayah 2 tolu puluh pitu ama ina tolu puluh pitu dakdanak tolu puluh tolu remaja onom naposo 20 tolu lansia 15 jumlah kakak tolu puluh walu wilayah tolu ama tolu puluh pitu ina 42 dakdanak 10 walu remaja 10 naposo tolu puluh 4 lansia 10 walu jumlah kakak wilayah tolu 40 tolu luar kota ama sada ina sada remaja sada punguma sude jumlah kakak ruas di huriata ima 102 kepala keluarga hal-hal yang perlu mendapat perhatian yaitu meningkatkan persembahan tahunan. Persembahan kita kepada Tuhan melalui gereja harus dilandasi dengan hati yang tulus ikhlas dan rasa syukur kepada Tuhan atas semua pemberian Tuhan kepada kita. Karena itu persembahan tahunan yang sudah ditetapkan oleh gereja minimal Rp900 dalam 1 tahun sedapat mungkin disampaikan pada kesempatan yang lebih baik di awal atau pertengahan tahun supaya dapat digunakan untuk pelayanan gereja. Data sampai pada hari Minggu 25 Desember 2022 yang memberikan persembahan tahunan wilayah 1 yang sudah membayar
15 KK. Wilayah 2 yang sudah membayar 20 KK. Wilayah 3 yang sudah membayar 24 KK. Panipuli secara umum nunga pina adar berita jujur tahun di sude pakubasion ni huriata di bagasan tahun 2022 on. Adong dopea kana so pina botohon aka pelayanan di bagasan pardalanan ni huria songon pamatang ni Kritsus naso apalah haru terperinci. Marhiteon pinasahat hata moliate tu sude ruas ni huriata na saya toktong patuduhon haburjuonna laho marminggu di gereja nang di Jabunabe. Suang songonima dohot panupahion marhite pilihan minggu, pilihan bulanan, pilihan tahun, perpuluhan, hamauliateon, donateur, sumbangan tu diakoni, sumbangan tu pembangunan ni huriata, dohot donateur tu pesta huria. Upasat hamima hata mauliate nang tu sude parhalado ni huriata na setoktong mangaleon rohana di nasa pokobasion di huriataon marhite tangiang sumbangan pemikiran nang si bahenon pe laho patuluson nasa pokobasion di huriata gebe pilihan na khusus mai tiado panidibata jalasian ibanama jalo otta balos ni imar lipat gadda marhite aka ulaota yanakota nang sude aka pinoparta. Akhir kata, ada waktu untuk bertemu, ada waktu untuk berpisah, dan doa serta harapan kita bertemu kembali di tahun 2023. Songonima barita jujur tahun manang birik ni huriata naboi hupa jojor hami dina hurang pamaritahon nami saitu hatama napasikopon. Firman Tuhan berkata, karena masa depan sungguh ada, harapanmu tidak akan hilang. Amsal 23 ayat 18. Di dalam Tuhan masa depan dan harapan kita tetap ada. Akhirnya atas nama Parhalado dan keluarga kami mengucapkan selamat Natal tahun 2022 dan selamat memasuki tahun baru 1 Januari 2023, tahun pengharapan, tahun yang penuh berkat. Selamat melayani, Tuhan memberkati. Horas. Tamarunang 31 Desember 2022, uluan ni huriah KP Tamarunang, Padita Ucok Fernando Huta Soit MTH, ditandatangani dohot distempel. Songoni manang behu pasat hamya muakamang inang remajana posubulung di barita jujur tahun ni huriata di tahun 2022 on. Tuhan mama masu-masu. Shalom. Shalom. Barita perhepengon manang lapora perhepengon HKBP Tamarunang Resort Sulawesi Selatan Distrik 17 Indonesia bagian timur tahun 2022. Mauliate mak dituhatta pardenggal basai lenggado mardala perhepengon di huriatta di bagasa tahun 2022. Jala setiap tahun do perhepengon ni huriata meningkat di pemasukan. Boy main taberengan non sian saldo darong di huriaton. Jadi alani amang inang maulati godang ma tuhamuna saluna sude matehe ruas ni huriata HKBP Tamarunangon. Namangihut mauliate ma di pasat tami tu tim audit naung paresohon parhepengon ni huriata
perlu pasatun nami amanginang tim audit ta sangat teliti di parhepengon ni huriatta mamareso parhepengon ni huriatta secara detail dona sida mamareso sampai ke nota-nota terkecil. Nah, ini perlu pasatun nami alani mauliati ma di tim audit amang situa CH Siombing SE, amang T Simanjuntak SE, dohot amang seragi. Jadi lekak bo tim audita. Adoksian BPKB, adoksian BRI, adoksian kepolisian. Dia muna manami nami lekap do ongko laporan keuangan di huriatta. Nah, sono mak. Ati adong naeng mamereng ningo majo manang nama kaperluhur laporan on bodo tajalo sian bendahara manang sian para tahun ni huriatta. Jadi saunari hujahok kami mah nadong di hitabe, adong dotong di slide di gijang. Saldo 2020 sada huria 120 juta 244.723 rupiah. Pembangunan 3.556.630 rupiah. Pembangunan Sopo 352.173.700 rupiah. Khusus kosong pusat 3.574.000. Total saldo 2020 sada 427.549.110 rupiah. Penerimaan 2022 536.110.820 rupiah. Pembangunan 10.770.000 rupiah. Pembangunan Sopo kosong khusus 121.510.000. Pusat 24.070.000. Total penerimaan 17.552.820 rupiah. Pengeluaran 2022 516.370.010 rupiah. Pembangunan 10.107.100 rupiah. Pembangunan Sopo kosong khusus 121.510.000. Pusat 24.566.000. Total pengeluaran 621.564.110 rupiah. Saldo akhir huria 140.057.525 rupiah. Pembangunan 7.210.570 rupiah. Pembangunan Sopo 352.173.700 rupiah. Khusus kosong pusat 3.087.000 rupiah. Jala pusat tope amang inang sudah terkirim pada tanggal 27. Total 506.537.815 rupiah.
Saldo kas di rekening Huria sampai tanggal 24 Desember 2022 500.149.654 rupiah. Saldo kas tunai di bendahara 6.388.161 rupiah. Songonima barita perhepengo di Huriatta. Neon perhepengonon sudah diaudit oleh tim audit di Huriatta. Kami mengharapkan kritikan untuk membangun dan masukan sian hamuna amanami inanami bohama asa denggan lebih denggan perhepengon di Huriatta di tahun 2020 naroon. Songonima horas. Horas. Madokatama sian ruas amang HM Sitompul. Salam. Horas madi kita sude ruas ni Huria HKBP Tamarunang. Jongjong au ison mewakili sian ruas ni Huria HKBP Tamarunang. Puji Tuhan atas berkatnya kepada kita ruas HKBP Tamarunang yang kita cintai ini. Berkat dan lindungan Tuhan menyertai kita semuanya. Yang terhormat Abang Pandita HKBP Tamarunang, yang kami hormati Amang Inang Parhalado Huria HKBP Tamarunang, yang kami banggakan ruas HKBP Tamarunang, yang kami cintai Naposo Bulung remaja HKBP Tamarunang, yang kami sayangi anak-anak sekolah minggu yang tercinta. Patutlah kita puji syukur, kita panjatkan kepada Tuhan dengan pada saat ini tiada terasa sekarang kita sudah hampir di ujung tahun 2022 ini, akan memasuki tahun 2023. Tinggal berapa jam lagi, tapi kita yakin dan percaya Tuhan akan menyertai kita dimanapun kita berada. Agarnya bagi kita ruas HKBP Tamarunang, kami sebagai yang menyampaikan di sini, semoga di tahun-tahun 2023 kita sukses di dalam usaha, baik di dalam pekerjaan masing-masing, walaupun yang sudah lansia tetap akses menjaga kesehatan masing-masing. Terpujilah Tuhan, sungguh besar terhadap kita, di mana akhir-akhir ini kita dapatkan semuanya apa yang kita inginkan. Terutama bagi kita, orang-orang tua, semoga di tahun 2023, apa yang dicita-citakan, yang dapat kita banggakan, tetap akses. Semoga Tuhan menyertai keluarga kita masing-masing, terutama yang belum mendapatkan karir. Semoga di tahun 2023 mendapatkan karir seluruh jemaat HKBP yang tercinta ini. Dan menjelang tahun 2023 ini,
kiranya Tuhan semakin memberikan kepada kita apa yang kita inginkan, terkhusus untuk kemajuan dan pertumbuhan ruas HKBP Tamarunang yang kita cintai ini semakin solid, bersehati, serta bersatu untuk memuliakan nama Tuhan. Akhir kata, dan keluarga mengucapkan tahun baru 2023, Tuhan senantiasa memberikan kita dengan berkat yang berlimpah kepada kita masing-masing. Terutama buat Naposo kami yang tercinta, yang kami kasihi, semoga di tahun depan siapa yang belum mendapat pekerjaan, siapa yang belum mendapatkan teman, semoga di tahun depan semuanya akan terjadi. Kita sama-sama mendoakan, terutama buat Naposo Bulung HKBP Tamarunang. Demikianlah yang bisa saya sampaikan hari ini. Marilah kita memasuki tahun yang baru, tahun 2023, dengan kasih dan sukacita. Horas. Selamat Natal dan selamat menyongsong tahun 2023 yang akan datang. Mulia tema. Taudutima Madokata mewakili Sian Parhalado Situa S. Sihombi. Salam. Horas madita saluna. Na parsanga pihami amang pendeta dohot dengan Parhalado ama ina. Na parsanga pihami ruas ni huriata HKBP Tamarunang dohot nyalakon nami na pasobulong sa soni ng sekolah minggu. Tama si tutudo itatutu modok meliate tu amat tapardingkan basai siala asi dohot tolong irohana buhita pungu apalagi bagasa borginon ima per minggu di ujung tahun ni tahun 2022. Dihamu amanami inanami molotung adong na hurang lobi pakkubeson nami dihamu ruas ni huriata salpur kami mo yamang inang siya bagas ramu kita tinggal lomay di tahun 2020 don kita buama di tahun 2020 nanang rotok kinai akan adinggan. Jadi amang inang di somma bolotung sorope hami tu bagas muna gaduk marsada-sada martaur baru di somma kami sian mewakili Parhalado pasaton. Selamat hari Natal do tahun baru ma dihamu amanginang sian kami Parhalado muna. Jadi mulai tema di tuhata so ni mahata sa kami mewakili Parhalado tapuji ma tuhata amin. Tapasahat ma pilihan sada A, sada B, tapuji tuhata marede mahita sian buku ende HKBP nomor 750 ayat sada dot udutna. Thank you.
damai ni debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mengaramoti hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamu kadongan sahuria dina laing tapaujung tahun 2022 di paborhat hatani debatado hita mengunjungi tahun 2022 imana tarsurat sian suratnya Apostel Paulus tuhuria Rom 10 sada ayat 30 rodi 30 Rom 10 sada ayat 30 tu 30 Roma 11 ayat 33 sampai 36 di hata Batak songonon madidok. Beges nayat tong hamoraon hapistaran dohot parbinotoan ni debata naso hasigatad do aka uhumna jalana so haboga sado aka dalanna ai ise dung upoto rohani tuhani ise manuturi ibana ise mangalehon parjolo tu ibana asa dibalos tu si aisian ibana do saluhut naro marhite-hite ibana jala marhapatean tu ibana do sasudenai di ibana ma hasangapon saleleng-lelengna. Amin. Ido sahati turpuk adong sahalak filsuf molohudok filsuf berarti na belajar filsafat manang ahli filsafat. Adong masuk sukunna tu halak Kristen songonon suku-sukunna. Hei orang Kristen, Allah yang kau sembah itu besar atau kecil? Hei orang Kristen, Allah yang kau sembah itu besar atau kecil? Kalau pertanyaan ini dipertanyakan kepada Bapak Ibu semua, saudara-saudara, apa jawaban Anda? Allah yang kau sembah itu besar atau kecil? Apa jawaban kita kira-kira? Orang Kristen ini menjawab dua-duanya. Allah itu besar karena langit apapun tidak bisa membatasi Allah. Allah itu kecil sehingga dia bisa masuk ke dalam hatiku. Dua-duanya. Filsuf ini terkagum-kagum. Saking kagumnya dia menulis sebuah buku, How Big is God for You? How big is God for you? Seberapa besar Allah menurut saudara? Saya pikir saudara-saudara, how big is God for you? Seberapa besar Allah itu bagi kita, ini membawa kita merenung. Seberapa besarkah Allah itu bagi saudara? Ini membawa perenungan songon dia do panandau kutu debata. Bagaimana saya mengenal Allah? Bagaimana saya mengenal Yesus? Bagaimana saya mengenal yang saya sembah? Karena banyak orang Kristen seolah-olah hidup tanpa Allah. Bahkan ada juga orang Kristen yang bertanya-tanya, Allah itu real, nyata atau tidak? Sehingga ketika orang seperti itu bertanya-tanya, Allah itu adakah? Adong do debata manangdang. Bolo dileon matu ibana pilihan. Mana yang dipilih?
Mana yang lebih susah? Tidak ada Allah atau tidak ada uang? Kalau pilihan ini sampai kepada saudara-saudara, tidak ada Allah atau tidak ada uang, mana kira-kira yang lebih susah? Putus pacar atau putus dengan Allah? Mana kira-kira pilihan kita? Lebih baik saya putus dengan pacar atau putus dengan Allah? Coba renungkan Bapak Ibu semua, mana yang saudara pilih? Ada juga orang yang sangat sulit hidupnya kalau tidak pegang handphone barang satu hari. Dia sulit kalau tidak pegang itu handphone satu hari. Tapi hidupnya tidak sulit kalau tidak baca firman Tuhan satu hari. Ini yang mau kita renungkan Bapak Ibu di ujung tahun 2022. Bagaimana sebenarnya pemahaman Anda dengan Allah? Pengenalan kita dengan Tuhan? Atau jangan-jangan kita belum tahu siapa Allah kita itu? How big is God for you? Bagaimana pemahaman Anda mengenai betapa besarnya Allah itu? Kalau kita belum mengenal Bapak Ibu, kalau kita masih belum paham, Paulus memberikan firman-Nya kepada kita di malam ini. Betapa besar Allah kita itu, betapa dalam kasih-Nya itu, tidak terbandingkan kuasanya itu. Naso hasigata doa kauhumna, naso habogasan doa kadalanna. Tidak ada yang bisa mendikte Tuhan, tidak ada yang bisa mengajari Tuhan, karena Dialah Tuhan Allah yang Maha Kuasa, Allah yang membimbing kita hingga hari Sabtu ini. Kalau saya lagi bertanya, coba kita menghitung hari-hari hidup kita. Di hari apakah di tahun 2022 ini kira-kira yang menyenangkan hidup Anda? Apakah di hari Senin? Apakah ketika hari Selasa? Apakah ketika hari Sabtu malam mingguan ketemu si dia? Di bulan berapakah di tahun 2022 ini yang menyenangkan atau yang sulit saudara lupakan karena saking bahagianya? Mungkin ada yang menikah di bulan Desember. Oh, tidak terlupakan itu. Ada mungkin naik jabatan di bulan Mei. Oh, tidak terlupakan itu. Mungkin dia di bulan Juli dapat pekerjaan. Oh, bulan Juli itu sweet memory, sulit untuk kita lupakan. Atau di bulan berapakah di tahun 2022 ini yang membuat Anda sedih? Mungkin kehilangan anggota keluarga, kehilangan orang tua mungkin di tahun 2022 ini. Di bulan berapakah? Jadi di tahun 2022 perjalanan hidup kita kadang senang, kadang susah, kadang ketawa, bahagia, kadang menangis. Pertanyaan saya lagi, seberapa banyak orang yang sudah saudara doakan di tahun 2022 ini? Seberapa banyak yang sudah saudara berikan semangat, berikan motivasi, berikan dukungan di tahun 2022 ini? Sudah seberapa banyak? Atau jangan-jangan seberapa sering kita melukai perasaan orang lain di tahun 2022 ini? Nah, seberapa sering saya pakai mulut saya ini untuk menyakiti orang? Seberapa sering? Seberapa banyak orang yang sudah tersakiti dengan ucapan saya ini? Seberapa banyak orang yang sudah saya sakiti dengan perbuatan saya ini? Seberapa banyak?
Ini mau kita hitung Bapak Ibu, bagaimanakah sikapku di ujung tahun 2022 ini agar kita menatap tahun 2023 dengan keyakinan dan kepasrahan kita kepada Tuhan, supaya apa yang tidak baik, apa yang buruk kita tinggalkan, kita lupakan, sehingga kita punya tekad untuk lebih baik di tahun 2023. Kita bersyukur di tahun ini berkat Tuhan sungguh tidak terkira. Tidak terkira. Kita terheran-heran dengan berkat Tuhan kepada gereja HKBP Tamarunang. Ini bukan karena pendeta. Apalah pendeta itu? Saya masih muda. Belum banyak pengalaman. Ini bukan karena juga majelis gereja. Tapi gabungan pelayanan antara majelis gereja dan jemaat, dan yang terutama berkat Tuhan, membuat gereja kita ini semakin baik. Pernah saya bertanya-tanya kepada salah seorang jemaat, tahun 2009 Pak Pendeta, bisa dihitung jari berapa mobil di gereja kita yang parkir? Kadang kami ikut mobil orang, ikut mobil jemaat, biar sama-sama ke gereja. Bisa hitung jari itu, mobil jemaat berapa gitu. Tapi sekarang, coba hitung berapa banyak mobil parkir di gereja kita ini. Makanya ini kita perbaiki ini. Di tahun 2022 kita perbaiki ini. Di samping kiri gereja kita, bisa itu sampai 20 mobil. Bahkan kalau parkirnya bagus 30 mobil, hanya sebelah kiri sini. Belum nanti di depan. Coba Bapak Ibu, jangka waktu 2009 sampai 2022 berapa banyak mobil kita yang memarkirkan mobil kita di sini. Mari kita hitung berkat Tuhan. Tidak terhingga kuasa Allah itu memberkati gereja kita. Tidak terhingga kuasa Allah itu memberkati jemaatnya dalam pekerjaan masing-masing. Itu yang mau kita syukuri Bapak Ibu di malam ini. Itu yang mau kita saksikan di malam ini, betapa baiknya Engkau Tuhan. Tidak terkira. Bahkan apa yang saya minta justru berlipat-lipat yang Tuhan berikan. Oleh karena itu, saudara-saudara, 3 dampak kepada hidup kita ketika kita mengetahui Allah itu adalah maha baik dan maha tahu. Pertama, menjadikan kita orang yang rendah hati. Calvin mengatakan begini, John Calvin, seorang reformator gereja. Seseorang kalau dia sadar siapa dirinya adalah natur dirinya adalah orang yang lemah dan terbatas. Ketika dia sadar berdiri di depan Tuhan, molonjong-jong ibadah di depan Tibata, sadar maisi do ibana, ditanda ma'au halak pardosa, halak nagale, halak nagok hahurangan. Jadi kalau hidup kita sudah seperti itu, jongjong kita di hadapan Tibata, dangadong be kesombongan gijang niroha. Ale maulo tapar badik kodo dirita dohot dongan, on geleng, on pogos, on gale, audo natikos, gabesi gijang niroha mahita. Ale molo tapadop do dirita tu debata, hita do met-met, la met-met, la met-met, la met-met, utibo do debata sekita. Lamar toruk niroha mahita, lamar serep niroha mahita, serep mahita rupani. Panadauta tu debata. Itu. Yang kedua, dampak ketika kita mengetahui Allah itu maha tahu adalah kita semakin dikuatkan. Allah maha tahu. Allah tahu bagaimana masa lalu saudara. Past tense. Allah tahu bagaimana saudara sekarang. Present tense. Allah tahu bagaimana masa depan hidupmu. Future tense. 3 bentuk waktu.
ada bersama Tuhan. Masa lalumu, masamu sekarang, masa depanmu, Allah tahu. Oleh karena itu Allah tahu apa yang terjadi tahun 2023. Serahkan semua sama Tuhan. Tidak ada koran, surat kabar untuk besok hari Minggu tidak ada. Surat kabar hari ini, kejadian kemarin, banjir di daerah Makassar. Ya kemarin kan begitu, dikirimkanlah surat kabar hari ini. Tidak ada itu surat kabar untuk hari Minggu. Ramalan cuaca pun bisa tepat, bisa tidak. Namanya juga ramalan. Puji Tuhan hari ini di luar logika kita. BMKG mengatakan sampai hari ini hujan lebat dan angin kencang. Tapi ternyata tadi pagi ibu-ibu senyum-senyum, ketawa bahagia karena jemurannya bisa kering. Bukan begitu ibu-ibu? Diajak orang anak-anaknya ke mall, jolok kering baju, pakai anon, asal lau hita tu mall. Senyum-senyum semua ibu-ibu nih karena sudah kering pakaiannya semua. Dari tadi pagi sampai sore bisa jemur. Ramalan cuaca tidak ada dikatakan pasti besok, diperkirakan. Tidak ada yang bisa memastikan, hanya Tuhan yang tahu masa depan. Jadi kalau Tuhan yang tahu masa depanmu, masihkah saudara bingung? Masihkah saudara ragu? Masihkah saudara tidak yakin? Masihkah saudara tidak percaya kepada Tuhan? Mari, Allah itu maha tahu. Allah itu tahu masa depanmu. Yang ketiga, Allah yang maha tahu itu mendorong kita semakin taat. Taatlah kita di hadapan Tuhan. Daku botohami piga hita na bolong-bolong di tahun 2022 naro tu parmingguan. Hita ma na mangetong disi. Piga ma hita na bolong-bolong. Piga hila hita bolong di bagasan sabulan. Bolong-bolong na hudok dak marminggu hita di bagasan sabulan piga hali mahita. Piga hali mahita absen di partai wilayah. Piga hali mahita absen di punguan ama, punguan ina, remaja na poso bulung. Piga hali mahita absen di parmingguan. Hamu kadongan sahuria. Tabain matekat na bulat tu tahun 2020 tolu. Anggiat ma Tuhan. Bui lam dumbenggan. Pakobasyon. Parsitutuon. Diri tabe lahotu beribadah tu debata jala hudok nakingan di berik berta jujur tahun anggiat tu tahun 2020 tolu sudah manian ruas ni HKBP Tamarunang marsiadu berlomba-lomba di Jabunami ma pertanyaan wilayah somoni manian tutu unang pola tapi kiri ikosi mangan-mangan kursi minum-minum dak pola tapi kiri diukap hamu pe bagas ni jabut tabe tu partai wilayah lobi sian pinikiran muna di pasate batado tu hita las wahat tarupani anggiat tu tahun 2020 tolu hamu kamang hamu kainang remaja na poso bulung semakin baik pelayanan HKP Tamarunang, semakin baik pekerjaan kita, semakin baik keluarga kita. Itu harapan yang kita gantungkan kepada Tuhan dan kita yakini Allah beserta kita. Amin. Martanya mahita. Mau lihat tema dihwali Tuhan di ujung tahun 2022 diramotiho hami di parmingguanon laho maka molatehon sude asi doh tolong ni roham tuhriam HKP Tamarunang nunga hubegi hami nakingan hatam na mga leon hagogo di hami ikon tadaw nami maho Tuhan ay nabelgadoho dang boy tukpor tibion manahan huasom jala roho Tuhan masuk tu bagasan rohanami pada daudami ikon doha tidak kon rohanami asa marhitei matutu Tuhan lam semangat jala adong matekat dihami tu tahun 2020 tolu
nanaing masuhan nami piga jom nari pataru mahami amang di bagasan agogoon di bagasan pakirimon asa toktong marhasat yauk kami ruas di huriam rap dohut parhalado laho marhobas itonga-tonga ni huriamon amang huingot hamido akadongan nami nahurang sehat Krishna si Hombing na dirawat nguweng di rumah sakit Takjudin Grace Borussia Nipar di rumah sakit Siloam Efraim Sianturi na dirawat di Jebu Enrico Paul Panjaitan dohot inanami Nyonya Sianipar Berhuta Galung dohot amang Sianipar di Palopo nang amang emhu Huta Galung bahat akaros di huriam Tuhan nahurang sehat homa tutu padau di bolon di nasida lehon hahipason hagogoon dohot gajang di umur pasu-pasu nang aka keluarga nama jaga asa toktong marpakirimon nasida Tuhan na adong doho dokter na ajaib na burju songon parmahan mangaradoti aka biru-biruna ale Tuhan hutangnya kok kami maruas di huriam dia kaulaon perkerejoan sigadu pari dia jupang hamaolon dia jupang hasusaan ho matutu Tuhan apa turehon hutangnya kami aka keluarga namarhagaleon di keluarga hubungan di suami istri natoras tua kayanakon ale amang ho matutu napaturehon di bagasan huasom hutangnya kok kami akaros di huriam na soeboy rap dohot hami di parmingguan sadarion di aka ulaon di bagas nasida homa Tuhan na mangaramoti negara nami tutu pasu-pasu Tuhan rap mahami di pataruho di wako masuk tu tahun 2020 tahun nagok si hirimon tahun nagok pasu-pasu pos rohanami Tuhan aka uluan di negara nami dohot di luat nami provinsi Sulsel dohot di kota Makassar nang Kabupaten Maroson dohot aka humaliang toktong do di pasu-pasu ho atong Tuhan jamama nang luat nami pasu-pasu molo pero ariudan unang palawas sami Tuhan di bagasan parmaraan ale torangi si malolong nami torangi nang rohanami akaros di huriam na mambuan kendaraan na abe namar kereta dohot namar mobil homa tutu nama masu-masu jala lehon matuhan dihami haipason di musim pancaroba sinuengon atau muliati maliho marhiti Yesus Kristus ay martangiang amin. Tapasahat ma pelia tujolo ima tudana pensiun HKBP marede hita sian buku ede HKBP nomor 504 ayat sada dot udutna.
yakon ma peleata tuadopani debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo harorwani saluhut seleun lehon na denggan. Dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupa sahat hami masya na nalihon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gebe uap na husus di jolom. Pasu mai jalaramoti. Asahu parasya kami pilihanon pati bulhon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di porti bion. Buhai marohan hami marhite-hite tudim. Asalam hutada hami godang ni seleun lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, sai penorbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siap hari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unang kami to gihon tu pangunjunan, pelua mahami sian pangago. Mahamudi bagasadame jala-jalau hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala saya sima rohana marnidaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala saya di pasaor honma damena tutudim. Sehat pada hita.